Bankada opozisaun lamenta ho desizaun governu ne'ebé lakohi simu ró rua ne'ebé oferese husi nasaun Austrália. Deputadu husi bankada Fretilin hato'o lamentasoens ne'e iha debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, iha faze espesialidade, segunda-feira ne'e, loron 18 fulan Novembru tinan 2024 iha Parlamentu Nasionál. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi deputadu sira. Ha'u hanesan deputadu reprezentante povu preokupa. Tanba sá maka ita labele simu ró ne'ebé ke ema oferta mai ita, ita-nia parseiru fó ita, i ita mós durante ne'e halo kooperasaun ne'ebé ke di'ak, formasaun pesoas, para atu bele hametin relasaun bilaterál iha parte defeza, Austrália ho Indonézia, ne'ebé ita-nia país viziñu. Entaun, se la iha ita-nia ró, oinsá ita bele tau matan ba ita-nia fronteira marítima ne'ebé ke dehan ita-nian ne'e, se rikusoin iha laran, balun mai aproveita. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hanesan ema timoroan, reprezentante povu, i ami buka atu hatene. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u-nia preokupasaun, ha'u fiar katak preokupasaun ita hotu. I obrigadu, ha'u hein iha resposta. Primeiru-Ministru, tanba saida la loos? Mak kooperasaun bilaterál sira ne'ebé ró rua Austrália atu oferese ba ita ne'e, ita la simu, señór Primeiru-Ministru. Balu nia fali oferta, Timor-Leste la'ós buat desa ida ne'ebé ema atu oferta, mas ne'e nasaun da RDTL. Señór Primeiru-Ministru, iha tinan kotuk ha'u rona mós deputadu sira dehan tanba kestaun de infraestrutura. Sá infraestrutura ida? Pelabuhan ida agora iha Palásiu Governu oin ne'e furak ne'e boot loos. Tanba sá mak ne'e ita kestaun ita la simu buat ne'e, señór Primeiru-Ministru? Ema fó tan ita treinamentu gratuita ba ita-nia forsa sira. Ema atu fó tan hanoin kria infraestrutura ida, iha hera ema atu ko'alia? Ne'e iha Komisaun B ko'alia. Ami konvida embaixadór da Austrália ne'ebé mai to'o rona. Mas tanba sá ne'e, señór Primeiru-Ministru, ha'u triste tebes tanba buat ne'e. Lalika halo persaingan entre lideransa antigu sira, mas ita interese de'it saida mak rai ida-ne'e nia hakarak, señór Primeiru-Ministru. Ne'e buat di'ak tebes. Halo pertimbangan, fó. Sin. Imi halo votu tiha, depois tau naran fó de'it. Mas kolega sira presiza hatene katak, embora nasaun ki'ik, nasaun kiak, ita preokupa ho ita-nia fronteira, ita-nia soberania tasi nian, maibé ita mós iha dignidade. Tanba ne'e maka ohin ha'u apoiu governu rejeita atu simu oferta ne'ebé mai husi ita-nia parseiru sira. Tanba la iha dokumentu legál. Tanba ne'e ita iha devér atu haree sasán sira. Tanba ne'e hakarak hatete tanba kolega sira hatene tiha ona, mas hakarak husu nafatin, hakarak husu nafatin, i ha'u hakarak hatete katak la iha akordu legál, la iha kontratu eskrita, tanba ne'e ita iha pozisaun ida hatudu katak nu'udar nasaun, nu'udar soberanu, biar ki'ik ita rejeita. Obrigadu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Defeza, Pedro Klamar Fuik afirma, bainhira atu fó ró ne'e ba Timor-Leste, tenke halo mós konstrusaun ba Portu Hera, inklui pakote manutensaun ba ró rua ne'e. Primeiru, katak ró ne'e atu fó, fó mós ho konstrusaun de portu. Portu iha Hera. Ró ne'e atu fó, fó mós pakote de manutensaun ba ró rua ne'e. Hanesan ita hatene, pakote rua ne'e monu, husik monu tiha, portu nunka akontese, nunka akontese, portu ne'e nunka akontese to'o agora. Tuir fali, pakote manutensaun. Pakote manutensaun mai ho kestoens polítikas ida ne'ebé maka komprometidu tebetebes. Komprometidu tanba sá? Tanba em troca de prezensa militár. Kuandu Ami bele halo ita-boot sira-nia manutensaun ba ró ou meiu saida de'it, ami bele hasai husi orsamentu ne'ebé mak ami atribui ba ami-nia militares sira, keta bele hela karik iha ita-boot sira-nia rain. Nem um nem dois ita konkorda, i nunka akontese. Ró ne'e, hanesan señór Primeiru-Ministru haree, prioridade haree uluk ba ita-nia populasaun. Agora, ami mós teknikamente haree ba prosesu de manutensaun ró klase Jaco. Ne'ebé maka prosesu de manutensaun la di'ak, dezde tinan 14 ne'e, la iha mekanizmu de manutensaun ida ne'ebé mak di'ak, ke sofre deteriorizasaun até bele ita hanoin de'it bainhira mak ita halo mout tiha. La'ós hanesan ne'e. Kuandu ita hakarak moderniza organizasaun ida, ita tenke ser sensivel ba teknolojia. Só nune'e maka ita bele haree oinsá mak bele halo planeamentu di'ak ida ba manutensaun, ba sustentasaun. Kona-ba kooperasaun ho rai liur, governante ne'e dehan, ne'e tarefas Ministériu Defeza nian, ne'ebé iha papél fundamentál atu estabelese defeza militár iha rai-laran, inklui atu estabelese mós polítika operasaun internasionál iha ámbitu defeza, hodi akumula interese nasionál iha Timor-Leste nian. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.